Ntawm no yog peb Hmoob lub neej uas nyob pem toj siab na. Peb Hmoob lub neej nyob pem toj siab yeej txom nyem kawg nkaus li tiag. Tab sis peb haiv Hmoob kuj ib tug txawj sib hlub ib tug, ib tug tuaj pab ib tug. Txawm yog yuav mus ua liaj ua teb cuag pem tej toj roob pem tej hav zoov los sawv daws tuaj sib pab kuj lom zem heev tiag. Cov kawm cov nplog khuej khuees sub, ntsuab tau tuaj ua pem kuav. Cov hlau no ces puab cov Hmoob, puab cov Hmoob quav yeeb Hmoob plas tau puab tshaj nyam ncaws ne. Peb cov Hmoob peb tsis ncaws las. Thaum ko mas yog kab li zoo tshaj plaws. Thaum ko ces nyob pem tsis txhob nyuj a. Ntshe mus tsuas pem hab khauj ib tug pum ib tug, ib tug txwv ib tug lawm. Los puab cov kws ua fim puab noj, nyaj li tseem puab noog ntsoov muaj cov xov xwm zoo caag puab ces yuav ua raws cov ko puab noj las.